Ayak ağrısı, şişlik ve dolaşım problemleriyle mücadele eden bir adam, çözüm bulmak için topraklama matını denedi. Ve işte yaşadığı değişimler, bir saniye içinde kan dolaşımı hızlandı, ayaklara daha fazla oksijen taşındı. 15 dakika sonra sinirler iyileşmeye geçti, yanma ve karıncalanma hissi hafifledi. 5 gün sonra ayak bileklerindeki şişlik azaldı. Çünkü topraklama vücuttaki iltihaplanmayı önledi. 2 hafta sonunda ağrılar tamamen kayboldu. Ayakları hafifledi ve hareket etmek artık çok daha rahat hale geldi. Topraklanmanın etkisini kendiniz deneyimleyin. Siz de topraklama matını kullanın ve farkı hissedin.